langaruden adya kon nawaya ngem riribo kempay lang daytoy rikna kastamet nga adan sungsung batam iti biag no apay asyak pay lang ti sulis sugem basol daytoy ingka kadiak idardarira isu nga pangaasim kadinta adewan na panunutem koma adda puso alumdan no kas bilang tasyak ti mailawan sikat timteng ngariribok toy biyak ko nasimbeng nga panunot itan ket nagriro diak may limet nga dapanayat ko nge magamaka tamo kapakaisag maka basol daytoy ingka kaniak idardarira isu nga pang-asim kadinta adewan na panunutam koma adda puso alumdam no kas bilang tasyak ti mailawan sikat timteng ngariribok toy biyak ko nasimbeng nga panunot itan ket nagriro diak may limet nga dapanayat ko nge magamaka tamo kapakaisag maka amom langaruden adya kong nawaya ngem riribo kempay lang daytoy rikna kastamet nga adan sungsung batam iti biag boapay asyak pay lang ti sulis sugem sikat dimteng ngariribok nasimbeng nga panunot itan ket nagriro diak may